Nono chomulubiria kabisa gwechingero na papa antivirus. Bintu robira Ndizi TV News. Jago na so Facebook ya bango. Ndizi TV News. Oh, na YouTube yabo. Ndizi TV News. Ayenayo mokora. Ayena gwatebie kenaye. Omwanjo ndigeti kurwabo kaneta gonzoja. Soa asakoro kwa Ndizi TV News e Facebook. YouTube yaito Ndizi TV News. Omakonyora chi program chinyinge. Muna mangana yoboremi akoleto na Mildred. Chiko soria chikoleto na ndemo. Papa antivera chokoleto chingero. Amuna mangana mange. Igano obwanzubure. Womo gusi Ndizi TV. Akiro meto bwanzuborobi. Ai! Taki wata bati Ndizi TV News. Aya. Ndizi TV. Ubwansu bwomogusi. Kegima omwanchi umulie nigo cyaragire Chinsa Ikomi cyabono margoba hasine yariganiriko koletera amangana mayewu nanyareko bakagokorekana kora cingongo chensi inye chinsi cinga kitoroche obochori bogendete gokorekana ime county ya Mombasa na boige county ya Kakamega na boigo ase chibunge ase ebunge ya West Pokot na boigo area ya Rongai na boigo area ya Kitui Ruro nigo toroche aba kichikura nibo bogendete gwesokia ndakwane kibuna abanyere kwa bagochora abarai abo bagochiko bakorera emirimo ase emyaka 5 erebosyo boigo eme county ya Nyamira ase ebunge ya West Mugirango nigo omubunge omochore Steve Mogaka haumerana na barokigwa bu mwaka omutangani ase chinsemo chia St George's abo ase arure emilione yemo lindo gusira abarokigwa bona boigo kwene kibuna banyere kwa bakwenyorera chisemi boigo nigo alire eira unachikoene kibuna obasirire ncherende yonsi eli baragani ase amatuko alebose gumwanchi muliye na mange ngwariganirite tenda so asensemo ya kabere ye studio gingoira na ningomanye amange. Yenda gotobwatia ase ensemo ya Facebook na bagotonyara gwitira Ndizi TV News Digital na boiga ensemo ya YouTube na bagotonyara gwitira Ndizi TV News ase ensemo ya website na bagotonyara gwitira www.ndizitv.or.ke Retariane Frida Kerubo na ensemo ye biorokerelio ni gotokobwatira nere Joshua Auta gingo chaka kigimani gongo chakira account ya Kisi abo ase ekyombege korokwa okwegerera ekigusi association kya isokiri bene na boigo kubeka emerobelio linda kwene kibuna umuntu wabwike gusi onyare ko bagokogendera ase ebirebyo nigo banyare ko bakulika ebitabo ase umuntu wabwike gusi abase baganiri abamenyi be county ya Kisi gose orogongo rwa gusi bagendere kugesira nabo igokogendereria umuntu wabwike gusi aba mbalia baroche ngambiya bachamo balike umwana bo mugusi egere bigori bigocha bichiko nalibetebe esitolwete ngito amenyete amangana ndiko ochabo asege tabu twalekire yoge korukungo mubusi kinyangi nemeyiga ya mwanya getinge ime ya yenke bwata masoma mange ayanda gokonya subugayani ekero umuntu tegete kugaya nebintu byomugusi ndobwate ngakyo mugusi yakete ndobwata abantu bakorukwa bagusi bali bamenyete ebisarade n'ekibuli ndobwate nyomba yaye munabono omuntu tegete kwagache plan ye nyomba yo mugusi yakarukirwe ekemurumunte ndobwate abarayi baito bagusi bali balenga ababania
into bwato bwamate bwamanyagetinge, into bwate chinyangi chiakabeire gusii muno okwibura kwa omwana ogochima gutamotwe enywomo yeke gusii into yebegete iga buya kegima, into bwate emiba yeno yaba gusii kisi wisdom, into bwate emereng'anio, into bwate amaseseni yaba gusii muna arenge, emiando yaba gusii, into bwate nonya na amakweri yaba gusii muna are gokorwa okoene gukwa arenga ororo, into bwate omwando muno ore koriegwa, into bwate muna abantu bare gwaterwa oboremo nonya mbono bwaerire rende engaki eye, lakini nabo okomanya ng'a historically oyo ng'a yakaenire korwa ng'aki agateirwe. Omukoleri oyomo ase abisi yomonogeri bwebunge county ya Kisii David Ombino nigo emambe ya lero atigerwa chingoma chintindi n'abantu batamanyikaniti korengana nere nigo abantu abo bamuchira asatenine n'abande nabo igo gochaka kumuronia aya nigo ayakona ase enyagitari ya KTR chasairera n'abarike bamangana ase abatebuna nigo aruanigwa n'abantu batamanyikaniti ase chinga kichu arekonyora obugwenia. David Ombino, no, as office of the speaker, as an administrative officer. Today in morning, we're gonna eat eggs as usual as beer, like eggs, na report beer, na bag eggs, na manya kubata na soka isiko kero visi ya speaker kwa kuyani kichirangi. All of a sudden, kakonyora abantu bakoru isiko asanate nine igara bange chifuti anga touch from the main gate. Amana konyora abantu bagocha ntamayezi panta we chibuti mbali ngabantu ba urara na bosa kinokora ngabantu aba must bakorega nabantu bitakit mandabu fast lots yeja abantu ange 15. Akera bagenda roko sara oni ngero wake simi mbate na bate kitwa 30 seconds van girre oyo ma wadanga kimi wi wano ekera na ekera kwana akengo umusikali na nyoro gocha mwepi uyo kolenda asjobisi che serikali ekera na ro mwepi na injina sensing agombo na wole danger kage kana ro mwepi ochire na twaro bole munga mwepi oyo nabagongoni lakini kero bantu abate na ekero oyo ndakubaseri mwepi akubaseri ochisiko obanga bategera line system mo rero takete tosa ko diskari pata konte ninga totale ochisiko abakani tegera tibamanya akeigo bambogoli bataka kumbata ne chinguru aso sisi nanga na ira na maega wakani tiko ya chisiko akeigo abantu kwanza kurana abantu abo ketu asikuba n'abantu abo twakubaka chinguli nabari bagoja na stabu bari barengesi twabo bacho ina sefrakas bagwata bambuguli batago kosoka na cyo chisiko bagwata bakira mbadiri cyanga bagukurura go chisiko to ikase egate yeke the main gate okiasikire egate kyarenge open nekegeke ero so abo chiase assembly. Gotigana nayo mwancho mulie na gosoa ase ebirundo bya siasa nigongo kumanyubuna abacholi nigo bogendete gokorekana ase chinsemo abu ase county ya Mombasa ya nekiri kogendera kubeka emirobero linda kwa nekibuna abacholi obongo korekana bole ase enchira ya bene kolende ase ebitu byo bwa kichikura nigo aba kichikura barokana gwesokia ase enchira enke nabo igo nigo basabiro gwesokia ase obonge kwa nekibuna becho leire abarai bali barachiko bakorera ase emiaka 5 eribosio. Fairly smooth, I must say, at least from where I voted, nimeona haikuwa pengine ni vile hakuna msururi ya watu wengi, lakini kwa wale walikuwa wanapiga kura kwa uzuri. Obviously watu walikuwa wanataraji kupiga kura tarehe 9 mwezi wa huu watu walikuwa wamejitokeza na watu walikufa moyo kwa sababu hawakupewa nafasi siku ile.
Ndio maana hata wanaimasishwa watoke, lakini I know a big number of people that they're expressing some kind of dissatisfaction by saying bana IEBC iko na matata kiasi. Tinga kechio oboigo oyokoranirikiro kyobo governor ime county ya Mombasa Hassan Omar nigo atalira egetuo kyobwa kichikura ase anyara kobakagwaka ekura yaye korengana nere nigo aorokia ugutaisanika nemerubiri yogwaka ekura ase abamochi abamerene bae kurwa somorengo ODM ase okwena na liaki na boigo kwene kibuna abakichikura babakire ekura yabo. Tumekuja hapa ku exercise haki yangu na ya bibi yangu na pia rafiki yangu Mohamed ya kupiga kura. I've definitely elected myself for governor of Mombasa together with my dear sister Selina. The voter turnout so far is quite low. It's the characteristics of by-elections which experience a voter turnout of about 30 to 35%. We're about halfway in most polling stations around Mombasa, ranging from about 11 to 17%. Now I'm hoping that within the next, by the afternoon, a lot more will start to improve. There have been a bit of incidences where some people tried to attack a car that was delivering food to our agents. There's widespread bribery by the ODM, which we have asked the police to either manage, or in the next hour or so we'll manage it ourselves. Ase ensemo ya ruro kitui nigo obochori bogendete gokorekana kulinde abakichikura nigo besokiri na boigo kwene kibuna abanyere kwa bagochora abarai au barachiko bakolera emirimo ase emyaka 5 eribosio kulinde korengana n'abarwanereri nigo bamochiri ekyombegete nete no obochori ne chimbebe IEBC ase ogosiki obochori mutu ekikeirire abakichikura gotaesokia ase obonge korengana n'ababisa batenerete umorobire nigo baenekeiri abaliki bamangana buna mbachikone kibuna obochori ubwa korekanire ase enchira endonge. Kitu ya kushangaza ni kwamba wakati walisema waliahirisha kwa wiki mbili, hiyo wiki kabla ya wiki mbili sijaisha wakaahirisha kwa siku another week na hii ni kitu ambayo inahuzunisha sana kwa sababu unajua siasa ni expensive. Kwa hivyo tumeingia gharama kubwa sana. We started preparing for this exercise since last week and we are sure that everything is going to work well because we are prepared. We have been in the other general election which was held on 9th August 2022, so this is just like a repetition of what we did, and therefore we are sure that we are going to conduct a very credible election because that is our mission. Imeye bunge ya Rongai asigeta seni kyobwa kichikuragia kia munye secondary nigo chibura buru chene kigwa chingaki omorai ose omobunge omochore onakuru town east David Gakaria aikerana ase chinsemechyo kolinde kolengana na bagusira ebyama nigo chibura buru chichene kigwa ekero bakanite buna abarai abachore mbanyara kwa bagwikira ase ebitaseni byobwa kichikura nigo abanyanyimbo beswana nigati nabwo kwene kibuna obotore rubanyere kwa bukwirana ase bamosoki David Gikalia kurugebwa ase egetaseni kyobwa kichikura nyara egetaseni kyobwa kichikura nigo kyobwate abakichikura abange abo bale chiribu isato chimi isano emerongo 34 acha tupigwe. Naomba kwa heshima. Aingie sana, aingie ende.
Tinga kiechio boigo oyore omubunge Orongai boigo okwegerera ekiruge kyo Raymond Moi nigo aikirana ase egetuikyo na boigo gwaka ekura yaye kolinde are asensemo yaye nigo aorokia okogechigwa mono ase atebabuna nigo abarai abachore banyara kwa bagwichererana ase chinseme kyo na boigo gukwana na bakichikura eyarokana gotatwara obwasioku ase egetasenikyo. You know, this is supposed to be a day when people come in. If they start trickling in from 6 o'clock until 5 o'clock, why should they be accosted maybe 400-500 meters from their polling station? Why should they be talked to? People have made their minds and they're going to decide to make their minds who to vote for. So I don't, and in any case, they're breaking the law because campaign period is over. They are still campaigning. They're still campaigning. Because you're not supposed to campaign, I believe, 48 hours before we vote. So why are they running around? Why are they still talking to voters? You know? So, the onus is still on IBC. They still are not really conducting these elections in a free and fair. You know, when they hear a governor is here, a senator is here, and they're campaigning for the other party, they feel intimidated. Why should they bring all these people? There were about 54 of them, you know, in Rongai, against one person, one individual, one person, 54 elected members of whether it's Senate or National Assembly, you know. So it is that aspect of intimidation that I am concerned about. Oyo koronere kirokyo governor imi county ya Kakamega Venandas Barasa nigo aikirana ase egetaseni kyobwa kichikura ase akeikura yaye nabo igo gosaba abamenye benseme yo wesokia ase obunge nabo igo kwene kibuna abanyere kwa bako mochora buna omugavana we county yo kolende nigo amomochi omwamiranyo ya Cleophas Marara ase okwene kwa kanali yaki nabo igo kwene kibuna onyale kwa baka gukua na aba kichikura chinga kibale gwaka ekura yabo. Kuambia wale wote ambao wajapiga kura wakuje kwa wingi ili mchague gavana wenyu mtarajiwa ambaye ni Fernandes Barasa. Mambo ya usalama iko salama, hatujakuwa na visa vyovyote hapa za usalama. Jambo tu ambalo tumeona kwa wingi sana ni mambo ya voter bribery. Mpinzani wangu ambaye ni Cleophas Malala amekuwa akinunua wapiga kura wengi sana kwa vituo mbalimbali. Nimetembea hapa Matungu, almost all the polling stations. There's a lot of voter bribery, which in my considered opinion, hiyo ni an election offense. And I want to urge IBC and all the security agencies to make sure they take action so that watu wapige kura kwa haki na uhuru without intimidation. We have already reported the authorities. Even here we had people who are dishing out money. We have evidence, so I've already reported the authorities issues around voter bribery because it's happening all over the place. Abantu babuate oborema boigo nigo baikire bosibwe kegambero na boigo gotugutera are amachibu yekirgo kyoborai bense korengana no muwakili Danstan Omari nigatebire buna abantu bali babuate oborema bugotarara nigo batabekere twichinchira chibwenete elinde kwene kibuna bakire ekura yabo. Kutokana na hayo, yale yaliyojiri tarehe 9 mwezi wa 8 wakati kura zikipigwa ni kwamba wale ambao wana ulemavu wa kutoweza kuona, visual impairment, hawangeweza kumuona yule Raila Odinga, yule William Ruto, yule Wajakoya ama yule Mwaure kwa uso ili waweze kumpigia kura. Pili, wale ambao walikuwa na ulemavu wa kimaumbile hawangeweza kupata nafasi ya kupandisha zile magari zao ambazo zinaitwa wheelchair, kupanda juu ya milima, kupanda juu ya shule. Kumbuka polling centers zilikuwa kwenye mashule na yale mashule hayajatengenezewa zile ramps, zile kinua sakafu ili kuweza kupata nafasi ya wale kuingia.